Nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndi Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wati boma lake likulingalira zakuti National Economic Empowerment Fund NEF ikhale banki. Msonkhano wa bungwe la atsogoleri a zipembedzo la Public Affairs Committee wasiya ena mwa mafunso amene nthumwi zina zinainawo, ndipo mnkhani zina pali chiyembekezo chakuti dziko la Malawi lipeza phindu pamene mgodi wakayerekera mboma la Karonga akutseguliranso. Tindi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wati boma lake lili ndi malingaliro ofuna kusandutsa bungwe la National Economic Empowerment Fund kukhala banki. Achakwera ati boma lawo lasaina kale mgwirizano wa ndalama zokwana 600 billion kwacha ndi banki ya chitukuko cha maiko amuno mu Africa zokhazikitsira banki iyi imene ithandizire kutukula ulimi ngati business. Achakwera anena izi lero mu mzinda wa Blantyre pamene amatsegulira chionetsero cha zamalonda cha chaka chino. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Chionetsero cha chinambala 35 cha International Trade Fair chabweretsa pamodzi anthu komanso kampani 191 amene akuonetsa ntchito zawo. Chaka chatha chionetserochi chinakopa anthu ndi kampani 142. Polankhula pomwe amatsegulira chionetserochi atsindikanso zakuzipereka kwa boma lawo potukula malonda pakati pa achinyamata ndi amayi. Kupatula kusandutsa NEF kukhala banki, Achakwera alengezanso ntchito ya ndalama zokwana 1 trillion kwacha yolimbikitsa mabizinesi mpaka mchaka cha 2030. Malingana ndi Achakwera, ndalama zokwana 300 billion kwacha zaperekedwa kale kuti zithandizire mabizinesi oposa 100,000 pakati pa achinyamata ndi amayi mdziko muno. Kenaka Achakwera anagwirizana ndi ganizo loyimitsa Extended Credit Facility ponena kuti ndondomekoyi ili ndi mfundo zokhwima komanso zovuta kuti dziko lino likwaniritse. Ndipo cholinga chathu nchoti mzaka 5 zikubwerazi tipereke mpamba yosachepera 1 trillion kwa achinyamata ndi azimayi. Ndipo takambirana kale ndi wa African Development Bank kuti atipatse ndalama zoti tigwiritse ntchito kusandutsa NEF kukhala banki yopereka mpamba kwa ino achinyamata ndi azimayi. Apa Achakwera achenjeza za ziwawa pandali ndipo alimbikitsa Malawi ndi anthu okhudzidwa kuti alimbikitse mtendere pamene chisankho chayandikira. Bungwe la Malawi Confederation Chambers of Commerce and Industry ndi limene lakonza chionetserochi. Ngakhale wayamikira zimene boma likuchita, mtsogoleri wa bungweli a Wesley Phiri wafunsa boma kuti liwunikirenso ndondomeko za chitukuko cha mafakitale pofuna kuthana ndi mavuto omwe amalonda akukumana nawo pakadali pano. Avitumbiko Mumba ndi nduna ya zamalonda ndi mafakitale. Ngakhale ena anene kuti ayi Malawi zili bwino, forex, kuti Amalawi ena akuona kuti mavuto amenewa angakhale mwayi wa business. Anthu, kampani komanso mabungwe ochokera ku Malawi, Tanzania, Zimbabwe, Mozambique, Zambia ndi Egypt akutenga nawo mbali pa chionetserochi chaka chino. Ngozi zokhudza ana amene amaoloka misewu popita kusukulu akuti zachepa kamba ka ntchito yowathandizira kuoloka pa msewu imene anthu ena akumagwira. Mkulu wa bungwe la Road Safety Foundation a Joel Jere wati izi ndizonyaditsa. Brenda Kayo ayindi ripoti. Ajere anayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe lachinayi pomwe kampani ya World Bicycle Relief limapereka thandizo la njinga la Buffalo zokwana 14. Iwo ati ngakhale chiwerengero cha ngozi za ana zachepa, ngozi zikunkanekulirabe mdziko muno. Njinga zimenezi zithandiza kwambiri mayendedwe amagulu amene amagwira ntchito ndi bungwe la Rosafu makamakati kamaphunzitsa kayendedwe kabwino kapa msewu, komanso kuyang'ana pa ntchito imene timagwira yothandiza ana a skulu kuoloka msewu akamachoka ku nyumba kupita ku skulu komanso kuchoka ku skulu kupita ku nyumba. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya World Bicycle Relief Agika Nthambe ati kampani yawo yapereka njingazi kamba ka ntchito yomwe Rosafu ikugwira. Ife ngati bungwe la World Bicycle Relief tikugwira ntchito limodzi ndi boma makamaka kuthandizana mbali za mayendedwe. Timapereka njinga zapapalasa za Buffalo mapartner abwenzi osiyana-siyana ndipo amodzi a abwenziwo ndi Rosafu.
ntchito imene akugwira Rosafu ndi imene yatipangitsa kukhutitsidwa kuti tiyathandize ndi njinga zimenezi. Malingana ndi bungwe la Rosafu, anthu omwe amathandizira ana sukulu podutsa mu msewu kamba koopa ngozi alipo 1000 mdziko muno. Kafukufuku wina wapeza kuti anthu pafupifupi 500 pa 10,000 zilizonse amene akudwala nthenda za mgonagona m'boma la Neno ali ndi vuto la nkhawa. Bungwe la Partners in Hope lachita kafukufukuyu mogwirizana ndi ofesi ya zaumoyo m'bomali komanso nduna wa zaumoyo. Kafukufukuyu wachitika kuyambira mchaka cha 2021 kufika chaka chino. Pemphero Malimba akufotokoza. Kafukufukuyu anakhudza kwambiri pomwe adindo angabweretsere pamodzi thandizo lokhudza matenda amgonagona komanso vuto la nkhawa. Poyankhula pamene amapereka tsatanetsatane wazotsatirazi, mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Partners in Health a Brown Congo anati zotsatirazi zikufanana ndi zomwe akatswiri a maiko ena adapeza kuti anthu ambiri amene amadwala matenda amgonagona ali pa chiopsezo chokhala ndi vuto la nkhawa. A Congo anati ndikofunika kwambiri kuti thandizo lokhudza vuto la nkhawa lidziperekedwa pamodzi ndi thandizo lokhudza matenda amgonagona ndi cholinga chofuna kuti dziko lino lichepetse ndalama zimene limaononga popereka thandizo kwa anthu odwala. Kafukufuku ameneyi anayamba mu chaka cha 2021 tatakhala tichita kwa zaka 5. Kudzera mu zaka 5 zimenezi taphunzirapo zinthu zingapo zoti tikufuna tigawane ndi anzathu leroli. Komanso tikuzota anzathuso kumene kuchokerako nawonso akupanganso kafukufuku wina nawonso anaphunzira zina nawonso abwere tizaphunzisane. Isi tinabwere kuzambophunzisa koma nafenso kuzaphunzira kwa anzathu wina kwa anzathu akupanga zotani. Mlembi wamkulu munthu onaona za umoyo wa Samson Ndolo anati nawo ndi odzipereka kuti ugwiritse ntchito zomwe kafukufukuyu wathandizira kubweretsa poyera. Tabwera tizaphunzire titengepo zofunika kuti ngati dziko kapena ngati unduna za umoyo tizipitisenso madera ena kunja kwa Neno. Mkumanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu akunduna za umoyo ku bungwe la Partners in Health komanso mabungwe osiyanasiyana kuti awonikire zazotsatirazi. Bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF laikira kumbuyo contract ya ndalama zokwana 3.5 billion kwacha yogula njinga za moto. Mkulu wa bungweli a Humphrey Mjetseni wati NEF inatsatira ndondomeko zonse zogulira katundu zimene nthambi za boma zimayenera kutsatira. Samkalimira aitiripoti. NEF akufuna kugula njinga za moto zokwana 100 kuchokera ku kampani ya Luthando pa ndalama zokwana 2.1 billion kwacha, ndipo njinga za moto zokwana 50 akufuna kuti agule kuchokera ku kampani ya Oma pa ndalama zokwana 1.4 billion kwacha. Izi zikutanthauza kuti njinga imodzi adzigula pa 21 million kwacha kuchokera ku kampani ya Luthando Holdings, pomwe 21 million kwacha ndi njinga imodzi yomwe azigula ku kampani ya Oma. Zinthu zomwe zinapereka mafunso ambiri kwa anthu kunjaku omwe amanena kuti njinga za moto pa msika akumagula pa mitengo ya pakati pa 2 million kwacha ndi 8 million kwacha. Komano Anjetseni akuti bungwe la NEF lidasatira ndondomeko zoyenera pomwe akufuna kugula njingazi, ndondomeko za PPDA. Iwo anena kuti bungwe la NEF lili ndi njinga zokwana 400 zomwe ogwira ntchito ena ku midzi amagwiritsa ntchito pa mayendedwe, pomwe bungweli lili ndi alangizo opitirira 700 ndipo ambiri mwa iwo amagwiritsa ku midzi komwe mayendedwe ndi vuto. Komano Awire Kambwandira omwe ndi mkulu wa bungwe loona za chilungamo ndi mtendere pakagwiridwe ka ntchito la CSAT anati mitengo ya njingazi ndiyokwera kwambiri komanso ndondomeko yogula njingazi njokayikitsa. Choyambirira tinene kuti sizilokhutidwa ndi imene NEF aperekera mauthenga a ndondomeko imene akufuna kugula njinga za moto. Choyambirira tikuona kunena kuti mtengo umene atchulawo ndi wokwera kwambiri, komanso taona kuti sanafotokozere kunena kuti kodi ndi njinga za mtundu wanji zimene akugula. So kusowa kwa mauthenga amene wawa ukupereka mafunso ambiri kuti kodi ndi njinga zanji zimene afuna agule. Ndiye
mwina kusowa kwa mautenga amenewa kusalakwa ndithu kuganiza kuti cholinga chakenso mwina chongofuna kubela Amalawi. kampani ya Luthando Holdings igula njinga zokwana 100 za Yamaha DT125 pomwe kampani ya Oma igula njinga zokwana 50 zomwe ndi za mtundu wa Yamaha DT175. nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema number 1 Malawi monse muno Times Television TTV. Tikhati kupitiriza kupatsirani zonse posachedwapa zikangotha izi choncho musatalikire. Takulandirani imene tikupitiriza kupatsirani nkhanizi. Kampani ya Lotus Resources imene ili mwini wake wa mgodi wakayerekera mboma la Karonga yati Malawi izitenga ndalama zoposa theka pa ndalama iliyonse yochokera ku mgodi huu. Mkulu wa kampani hii Greg Bita wauza nduna ya za migodi Ken Zikhale Ng'oma kuti phindu lochokera ku mgodi huu mboma kuti phindu lochokera ku mgodi huu ndi lalikulu kuposa mmene ena akuganizira. Ndunayi inakayendera ntchito yokonzanso mgodi huu kuti uyambenso kugwira ntchito utakhala zaka zoposa 10 chiutsekere. Kingsley Jackson wadza ndi ripoti ili. Pang'ono ntchito za migodi zikuyamba kulozeka pamene mgodi wakayerekera ku Karonga ukukonzedwanso kuti utsekulidwe chaka chino. Nduna ya za migodi Ken Zikhale Ng'oma anakayendera mgodiwu lachitatu pofuna kuona momwe ntchito yotsekulanso mgodiwu ikuyendera, ndipo anati anali odabwa ndi kukula kwa mgodiwu komanso kuthamanga kwa ntchito yokonzanso mgodiwu. Kampani yabwerayi ikuonetsa kuti ndi chidwi panopa yatsata ndondomeko zonse zofunikira zimene presidential unit ama delivering unit amapanga amafuna atsatatu zonse panopa ili 1 year ahead. Kusoweza kuti tiwanafuna kuti by July September ayi nditu ayambepo. Pamene Amalawi ena akukayika zoti dziko lino lidzapindula ku ntchito za mgodiwu, mkulu wa kampani ya Lotus yomwe inagula mgodiwu Greg Peter ati ndalama zoposa theka zomwe zizidzapangidwa pa malowa zidzapita kuboma kudzera ku misonkho yosiyanasiyana komanso kugawana phindu. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Lotus akufotokoza momwe ntchito yokonzanso malowa ikuyendera. Akukonza mashini aja kuti ayambenso kugaya miyala kuti azitulusa uranium. Ndeti okondwera kwambiri kuti ntchito zonsezi kuti zitheke anthu ambiri akupezapo ntchito zomwe zithandize zitukuko za manyumba ndi kumene tikuchokera. Mgodi wakayerekera unatsekedwa mchaka cha 2014 potsatira kutsika mitengo ya uranium, ndipo wakhala usakugwira ntchito kufikira pano pomwe ukuyembekezeka kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu oposa 600 komanso ma business osiyanasiyana. Microfinance Institution yati kuphunzitsa makampani obwereketsa ndalama njira zamakono kungathandizire ntchito yolondoloza ngongole. Mmodzi wa akuluakulu a kampani iyi Dumisani Kaunga wanena izi pa maphunziro a njira zamakono zotchedwa Financials mu mzinda wa Mzuzu. Akaunga ati njirayi ithandizanso ntchito yosunga mauthenga osiyanasiyana. Maphunziro amene wawa timaphunzitsa system zina system on financials. System imene imagwiritsidwa ntchito ndi microfinance institutions Malawi imene timathandiza onena kuti ma processes amene amapanga tsiku ndi tsiku they are automated azichitika automated. So timafuna kuti akutapa nthawi asamagwiritsa ntchito so mapepala komanso mafayilo pena pake komano zinthu zonse zimakhala kuti zimachitika mu computer mu system imene yathandiza anthu kwambiri chifukwa chona kuti mondanena kale unena kuti zinthu zawo zambiri amagwiritsa ntchito kudzera kulemba papepala ndi kusukira mafayilo zimene zija zimathandiza zinthu zasowa nthawi yake ndeti business itakugwa. Pamene zikhala zili mu system zimakhala kuti zitavuta maka zimakhala kuti zipezeka nthawi yake yonse kale puli wonse mene angapita atha kupanga access information imeneyo komanso ma process zawo akhala automated. Zithandiza kuti zinthu zawo zimachita tsiku ndi tsiku zikhala zophwekerako kusiyana ndi zochita papepala. Kulankhula kumeneko kwa Dumisani Kaunga. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nainso mitu yake.
Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wati boma lake lili ndi malingaliro ofuna kusandutsa bungwe la National Economic Empowerment Fund kukhala banki. Mtsogoleri wa bungwe makamaka msonkhano wa bungwe la atsogoleri a zipembedzo la Public Affairs Committee wasiya ena mwa mafunso amene nthumwi zinayi nawo. Ndipo munkhani zina pali chiyembekezo chakuti dziko la Malawi lizipeza phindu lalikulu pamene mgodi wa Kayerekera mboma Karonga akutseguliranso. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso poimba star 1895#. Ndikuchita subscribe ku 1895. Munayi ndine Ronald Mpaso ndikufunireni madzulo abwino pamene mukupitirira kuonera maprogram osiyanasiyana pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno, Times Television TTV. Zabwino zonse.